Alright, mũsyaĩĩsya na mũatĩĩi wa Mũtĩsya Maweu nĩ karibu na ũthokya, na kama kawa no wĩsĩ katika show kya Mũtĩsya Maweu kĩla mavinda kwa mavinda twĩthaa na aeni. Ũmũnthĩ twĩ na mũeni witũ nake ti ũngĩ nĩ Steve the Reporter. Steve the Reporter. Yeah, kuma Kamba Super Entertainment. Wow. Yes. Yeah, na ti karibu sana. Asante sana. Na kĩndũ kĩngĩ nĩsĩ Kamba Super Entertainment still ĩdeal na entertainment. Entertainment. Na wĩthĩwa wĩshughulika na maũndũ ma, wĩshughulika na entertainment joints. Wow. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenya wa ũmũnthĩ twĩtha twenda ũneenea kuhusu challenges ila ikwatĩkanaa kũu entertainment. Yani kũla kwĩthaa live performances. Kĩla vandũ vonthe wĩthaa ona moseo mamo, maũmũ mamo. So ũmũnthĩ twĩtha twenda ũmanya i challenges nĩ syĩva. Na nũndũ twĩ na the right person, kwoou twĩenda kwĩw'a from the horse's mouth. Na ĩndĩ wethwa nĩ ĩvinda yaku ya mbee ya kwĩthĩwa wĩ kĩlungunĩ kĩĩ kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tafadhali ndũkolwe nĩ ũsubscribe. Kũsubscribe no mana, vinyĩĩa vau subscribe, no ĩsyoka ũvinyĩĩe kakengele nĩ kana twekĩa video ũkesa kwĩthĩa nĩwakwata notification. Na ĩndĩ ndũkolwe nĩ ũcomment, like na share na friends maku. Ĩla wamĩnenge like, ona YouTube nĩyĩw'aa mũyo ka recommend videos kwa andũ angĩ. So nĩ karibu sana. Yes. Na yu nenda twambĩĩe va live performance. Live performance. Mu conduct ata live performance be? Ve yu kĩndũ kya mbee, ona ve video ĩngĩ nĩnona wĩkĩte ĩneneete about management ya artist. Yeah. Artist maitũ ma Ũkamba. Ĩsu nĩ weakness ĩmwe nene mũno. Nũtonya ũka ve challenge kya mbee. Nũtonya ũka ũkakũnĩa artist. Ti celeb vyũ. Wamũkũnĩa na namba, etha ndwa deal nake ya mpya, ndeosa. Nona? Yeah. Na wĩmwĩtĩa biashara. Yeah. Yu mũndũ ũketha ena manager, wĩtha wamũkwata mĩtũkĩ vyũ. Yeah. Nũndũ wesĩla watĩĩa protocol ĩla yaĩlĩte. Yeah. Yu kũu kĩndũ kya mbee kũkwata o artist nĩ thĩna. Ngũlikanany'a ndithi joints kadhaa kadhaa, kũla nĩsĩ ngania nũnathaũkie. Ngaikwĩa manager wa vau, kwanenge namba ya ngania nĩenda ũkonthaũkĩa. No imũtũmĩa namba ĩsu yakwa mwee ngũmũkũnĩa. Nona? Yu kũu no nginya, yani, lazima ukuwe na connection ya nini, struggle sana na nĩ business. Yeah. Nona? Yu kĩngĩ nakyo, i artist nĩ different. Ti onthe me kũunderstand. Kĩndũ kya mbee nĩwĩsĩ wathi ũ, talent nĩ very funny nũndũ ti lazima wĩthwe ũsomete. Alafu pia nũtonya ĩthwa ũsomete na ndwĩsĩ kũinteract na andũ. Na kaũselebu koka kaũlika, kĩla mũndũ onthe ũkonaa tokwenda ũkũvoya. Kana tokwenda selfie. Kwanza nyona ĩnaekie ũkũna selfie. Amo, ningĩ syake. Nũndũ yu mũndũ ũyũ, ũndũ syambikile ingĩ syĩkwĩkany'a. Yu no nginya nakwona nguonia na nini selfie ndĩ na thĩna. Ona ngetha ndimyenda no ona ndikwetu. Ona, nũndũ yu ĩ kĩndũ kyamalikile. Na ve mũndũ ũtonya methaa me insecure, I don't know the reason. Yu kũu ũkokethĩa ve artist ũtonya deal nake. Ũkethĩa e sawa vyũ. Wamũkũnĩa, ĩĩ, yes. Na etela vanini nĩngũkũnĩa. Na ayĩũkũnĩa. Na ekwĩa wasya ata. Kana wamantha WhatsApp, wayũ blue tick ũmũnthĩ. Lakini ĩla wĩsa ũneenea business, ũyona ũsũngĩa. Nona? Yu kĩla kĩthaa thĩna nĩ, ĩla mwoka ũvanga wathi, ũka matukũ mana, twĩthĩane sua mũna nini nini. Aikwĩkĩa deposit. Yĩkĩa deposit. Mũndũ ũsu bana, if ketha ninye, ta ũmũnthĩ ũnakũlw'a nasya, ũndũ posters syĩkĩĩtwe, na ũndũ bana, nũndũ posters iseũvaw'a sya advertisement, inye kwĩthwa kĩla sua kwĩ band, nĩtha na bana yavo, na ndiseũvasya kastika kangĩ kanini ka kũandĩka, "Will be performing on," alafu ndibandĩka matukũ vaa ĩtheo. Nũndũ yu ũka ũkethĩa artist imena bana ĩkooka sua ũla mũndũ ũsu ũkwina vu. Yu okĩte kwina, nĩw'o ũkwete bana ĩkĩe vu. Ndũnasa kũadvertise wĩa. Kũadvertise kwa andũ ala mekũya kũasa posters, ve andũ ala angĩ maendana. Artist mwenyewe pia aĩlĩte kwĩthwa osete majukumu ma kwĩthwa na contacts sya customer ila syake sya maana. Na aitũmĩa maybe kĩndũ ta bulk SMS. Aitũmĩa customer syake pa. Amea ngetha ndithaũka vana sua mũna. Ti WhatsApp. Na bulk SMS. SMS ti expensive. Ti expensive. It's only 0.8 shillings. Yeah. Unaona cents. Imagine. Yu kwoou, nũndũ ti kĩla mũndũ wĩ WhatsApp. Yeah. Na mashambiki maingĩ ona kũu mũkũkanĩ wĩmethĩa kuku mũndũ akwete katululu. Aena gazeti ya imbeti. Mũndũ ũsu nde WhatsApp. Yu aendee no bet ka message kailika ka Ken ethaitha ũkava, Icon B40. Atakama. Immediately ũkamwona vuvu. Wow. Nũndũ pe andũ angĩ nao matembete na ngalĩ. Mũndũ ũsu ũteũthia yanga isi sya ikingi sya sitima kũla mathangũ mambiwe. Yeah. Nĩwona? Nawe, yu time ĩtevo. Mũndũ ũsu amũtũmĩa ka message o vaa saa 2 sya wĩoo, saa ila mũndũ ũtũlĩte kwake. Nona ũka pop. Yu tũke vaa, ĩsu nĩ advertisement ya Ib Live Band. Tũke yu sua wa ũkũna wathi. Yu challenge kĩnene kĩ vau yu. Kĩndũ kya mbee, ũmea, ve amwe mate na sound engineers. Mũndũ nĩwoka na mĩio mĩseo vyũ, lakini kũ tune ĩ sound nĩ thĩna. Ona kũ tune ĩ ngita. Ĩ ngita, yu kĩndũ kĩngĩ manzengasya na maenda short break, mekũnĩte na masyoka ĩngĩ mai tune. Na ndisenga ngita ino ila syaiwa nthĩ siikũna, siũkũna. Na inakwatwa ĩ mũndũ, lakini mwoka ĩngĩ mwenda ũtune. Kana yu atamba kwete curtain raisers, yu last chord yake ya mbee. Yu squad ya mbee. Na oka yu chord ĩla ĩngĩ yake, ĩyo ngita yamba ũtune wesa. Yu squad ĩ ya mbee. Yu ngĩona kwa ngelekany'o, yu ona ĩkala ũsyaĩtye no ĩfollow kwa mũndũ ta, nye pe andũ ndeta. Yu ũmũnthĩ ve mũndũ ũkambĩa nenda ũthi ũkwĩka entertainment joint fulani, pe artist ala nĩsĩ ũũ ndesa kwĩta ona kũkeka ata. Kĩndũ kya mbee maĩlĩte ũlearn, ũkethĩa no ũmanya music, live band, band yĩ yĩ mũthenya wĩva? Weekdays. Kĩndũ kya mbee andũ maenda entertainment joints mapema, na menũkaa tene. Menũkaa tene. Weekends, ila nguma syaĩ wĩkale ũse kũka saa 6, vala ũkũna wathi, wĩthĩe ũmati wumbĩie kũya nzou, ũkweteele ũkuĩsye ngemi ũlikĩte, isyĩndũ isu nĩsyathelile. Weekday kũtingwa syĩndũ. Weekdays vayingwa. Kĩngĩ kĩla kyatumaa andũ asu mombĩĩa kunza, mombĩĩte kunza nũndũ maikwenda kũĩva 200 make matakwonete. Ti aĩ na ingĩ. Na wamina ũlika, ti onthe melika bado. Na mayenda ũlika tene, maikanyw'e kĩla menakyo kĩthele ũtokĩte. Meenda mesa ũlika walika. Kĩu nĩkyo kĩtumi ũmethĩa kunza. Yu, weekdays kĩndũ kyu kĩthwaa. Weekdays artist ũla mũĩ avikaa tene ta saa, twasye saa 10 band yake ĩkavika, na aisisya wathi maivanga nesa, kĩla kĩndũ nĩkyova na aimea ambĩĩai. Kyu twasye kĩla yu nĩkyu ikyo Mũsyoki wa Kĩmangũ wakĩtaa kĩonjo. By the way, Mũsyoki wa Kĩmangũ nĩnendete band yake. Na avikaa tene, akaseti mĩio tene mũthenya saa 10, saa 11. Na vaa kĩndũ saa 12 amba kũna kĩonjo kĩkali sana, yes, soko ĩtĩũngama vyũ. O andũ onthe mayũka vu. Na amina yu kũkũna kĩonjo na waseti ngita, aitia vaasie set. Na atamba kwosa ĩla squad yake, mayamba kũna lap o vau. Nĩwĩsĩ kũtaĩ simũ na kũtaĩ nini. Ĩndĩ atũkoli kũu, ethwa atĩĩwe nĩ vakuvĩ ĩsoko yonthe. Na ndeteela saa isu mwasya atĩ saa isu syavĩta whatever nini. Avi kũu, eamba kũna, kũnea, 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 kũnea. Nĩ kana asyoke athũkĩe ĩla squad yake, yu athi ũmwange. Na ĩsyoka ĩngĩ alike ĩngĩ ya kelĩ akũnea, kũnea, kũvika ta saa 6 na kĩndũ, tũnende saa 7, na atathũke ũmĩange makũna Lingala. Bas. Yu nye, wona wambĩa, for example, Ken wa Malia, vayingwa mũio wake ũkamba ndinde atevo. Okaa nasyo. Akekala o vaa makambo ivanga. Makevanga, na ĩndĩ ũyũ neka ũguo na ayĩthukĩĩsya, akethukĩĩsya ũkona o kĩla kai, akaset set, na mea, ambĩai. Na ayĩkala o vu, ũndũ ĩmanya ũndũ wapotea, we ayĩkala o vandũ. Ayĩkala, wĩsyoka ĩngĩ ũmwone o vau. Lakini yu nĩ ũseo weekdays, mũndũ oke amobilize crowd yake. Ethwe around. Nĩwĩsĩ ona avika tene akala vandũ ta va, ona meambĩĩa kũnania simũ, ona nũvikie, nũvikie, vaa tũile nake vaa. Yu, mbayala makũnaa o tũ selfie. Nayona ma post. Mai post. Maigua nĩũkie, nĩũkie, vau, eva, eva, eva. Ona andũ mambĩĩa kũka. Ken wa Maria nake nĩwamanyie. Mamina ambĩĩa stage ũu ambaa ũthi live Facebook. Page ya Ken wa Maria ũkona yendete live Facebook. Kidogo kidogo, aivinga, aiend. Wĩsĩ yu ayambĩĩa ũshare ĩ live. Wĩsĩ we wamyona ũkona, wona ta mwĩ live saa isu. Ũisianga nje kaikwĩa nĩkaendi. Wĩsemba ũkaĩkona. Nĩkwandavya ve kĩndũ kĩngĩ mũndũ ũngĩ ũnandavisye. Akambĩa, yu ve andũ wonaa ũkoka ũka entertain, yu ta vaa ũkathokya mwini fulani. Noweza kwĩthĩa vausie ki. But afterwards, no sales. Na ve ũngĩ wa wĩthĩa crowd no nini, no minimum, lakini at the end of the day, wathi vaa kaũndanĩ wĩthĩa sales syĩ sawa vyũ. Ve strategy pia ya performance. Ve mbathi sya ũmobilize crowd. Ũkamathaũkĩa mbathi o site ti kali vyũ, lakini syĩna lesson. Mekala nthĩ o manyw'ĩte, mateũsũnga. Na ĩndĩ vaa ũyĩsa ũkama climax. Ona ve artist angĩ o mathaũkaa ũkew'a amba kũngamya wathi. Akasya, "Ĩkala nthĩ ũtewe." Waitatee andũ aa. Weew'a ũyu, ũla ũtethooete kĩndũ. Alika akaumya kamũvukonĩ kaka vau. Ũsu ekĩaa vaa maikoyĩwe. Ũndũ tũkaĩ tũyaa vyũ, tũkunda nzili. Kona umya mbesa syake vaa akasya anengwe Guinness. Ũndũ yu, aya, kya kelĩ ve, katika artist aa ve andũ, kĩla mũndũ ethaa na followers syake different. Ve mũndũ wĩthwaa na andũ aingĩ ki, but mokĩte kyaũ? Mokĩte vau kũmwona, ti kũnyw'a. Kwoou nĩkyo kĩtumi wĩthĩaa ve artist amwe lazima wenda ndũkathi asara, lazima wĩvĩthye mũomonĩ. Na ve artist angĩ ona ũtatelemaa andũ waivĩthasya mũomonĩ. Nũndũ ve andũ ala we mwene ũ artist ũkũlika namo. Yamba ũlika na mang'anda. Mũndũ ekale vaa etie kĩndũ kĩlũmu, ĩkuluvu ĩthĩe kwatanie kũu kũya. Ona kũu ve angĩ namo, yu kwa ngelekany'o nanengie mwana ũmwe on a Thursday. Atwekala. Customer syĩ vau saa 2 syĩ vo syusĩki. Syusĩe nesa, syusĩe nesa, tĩvika vaa kĩndũ saa 3 syakũlya, "Kwani aĩva?" Saa 4, saa 5, ya, saa 6. Mwana ũsu konesa ũvika. Ĩndĩ yu ĩ, ũwathi mbee speaker ila wookie nasyo, kũsinĩte, kũve kĩndũ na twamakwatanĩsya na speaker ila syaĩ sya vau joint. Na yu mwana ũsu ookie ũvika vau saa 7. Na nĩ on a Thursday. Don't forget, ndũkese kũlwa kana ũnĩ ũngĩ andũ maendete wĩanĩ. Na ũsu ndatavaw'a, amwe ma mũthemba ta ũsu maitavĩka. Mũndũ ũsu ĩla wavikie ĩ, alika stage ĩmwe ambĩte ũkũa mĩio ĩno ĩngĩ twĩmũkwatanĩsye, na ndeũkũlya ĩkwataniw'e ĩkĩ. Atiũni ngitaa ĩsaa yaima. Customer ethĩwa na vaita ĩkĩũnya vaita kĩtie kũũngama isisye ĩ, we mũndũ ũũ nĩ wa mũthemba wĩva na ookĩte kĩ? Na ve ala maendie. Yu vaati nũndũ tiaĩvĩthĩtye tickets, ndiaĩvĩthasya mũomonĩ. Ketha aũme asu maĩvĩte mũomonĩ, metha mavũie mwana ũsu. Metha mavũie mwana ũsu atiũnĩie ngitaa. Yavika, anaweza ũmwona wekanĩtye ũu vandũ vangĩ, na akũna mbathi itatũ. Na ovethya wathi karibu 45 minutes. Akũnĩwe ambĩa, ekalanga anengane ngitaa na ambĩa ũsũnga kwĩtina wa athũkũmi make. Kĩndũ kĩla noonie a make worse nĩ kwona Scala stage. Discipline. Ve mbandi ite na discipline. Scala stage, whereby customer syo mwene sismokeaa vau. Nĩwona? Nesa ona Scala, anenga mwana wake wa kĩthembe. Mwana wake wa kĩthembe anenga, akũna pavu anenga mwana ũngĩ vu. Yu wathi nũendee, ndwĩsa ũthi kũu, ndwĩsa ũtũma mbonza siendi sikaina rauti wathi vaya, nĩwona? Yu kũu Ĩsu nĩ indiscipline. Vena indiscipline mbingĩ mũno katika wathi ũũ. Kĩla kĩngĩ nĩwona athũkũmi aa mevo, me iwathinĩ asu, asu anini yu, asu curtain raisers asu. Vena challenge kĩnene mũno. Nyie ndyĩsa kwalaũ. We ĩla andũ aa manywa ũkĩ me wĩanĩ, na manywa tene. Iketha ĩvatonyeka, ona ĩvinda ĩngĩ yũkĩte, live bands syĩtha siiseũvĩw'a backstage. Artist makekalaa vau. Ũkethĩa maĩ kũu kĩwanzanĩ. In fact, in many joints, twasye kwa mfano ta Carnival. Carnival, tunaĩ na anniversary ya The Mushrooms. Yes. Katana nĩ friend wakwa. Tũthũkũmaa naye kwa music, Kenya Musicians Union. Na pethwa backstage, oto vava ya Churchill, yes, tene. Yeah. Pethwa backstage. Kwoou wĩ wa band, wavika ũlikaa backstage, na ndwaĩlĩte kuma vau backstage. Unless wendete ũperform. Wĩsaa uma vu wendete na ũperform. Na wamina ũperform section yaku yathela vyũ, wĩsyoka backstage, na ĩndĩ vu wenda no ũsyoka ũkamingo na raia kidogo. Lakini kĩla mũndũ, ona Churchill, ndwĩthaa wĩsĩ mete ũũ, onthe methwaa mena vu backstage, mũndũ akesaa kumĩla kyaũ. Ona star ĩlĩte kwĩthĩwa wĩsa kwĩthĩwa yu pena backstage wĩna vuvu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa na ena MC, pe MC, pe coordinator, ũla ũkũmwĩa yĩ nĩyo saa ya kwĩya wendete next. Nũndũ nĩwe studiĩte, akasisya ũndũ kĩwanza kĩlĩ, akasisya akethĩa ũndũ andũ mekalanga vu, yu star akaumĩla vu nĩ sawa. Lakini yu pe star wĩ, ai wathi wendee na ũkũnwa vaa, we saa isu kwanza evithĩte ona kũũ Utawala. Yes. So thandĩka ethĩ andũ maendie na nĩwe star na nĩwe andũ meetelete. Ona nĩwĩsĩ, o kusema ũla kweli hivi, yu ketha ninye yu, na maybe ndikĩta kũ request andũ ala onthe mekwendeea na kwaka joints sya entertainment. Methe mai consider, ketha nũkwenda kwĩsa kwĩtha na live band, ambĩĩa kũlan, nĩwaĩlĩte kwĩtha na backstage. Backstage kĩndũ kya mbee vethwa na security ya artist ũsu. Na mwaya angĩ, ma curtain raisers asu mathũkũmaa na mwana ũsu. Metha meombanie vandũ vamwe ũkesa kwĩthĩa ti ũvoo wa kwĩta wa Mike in. Ũsĩ metana na ngitaa, kana ndwĩthaa mũndũ akũnĩte ngitaa, au akilĩlye kuma stage, ve ũndũ ũla wakũnaa, ũkew'a, ũkona aũme asu angĩ mambĩa kũka. Ngew'a ya mboto, ti, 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 ti. Ũkona, no yew'a mũndũ asyo va, wathi kũle Msaimo. Ona yu mambĩa kũka, mesĩ nĩ saa yake ya kuma stage, yu mokĩte ũlika. Yu mũndũ ũsu aĩlĩte kwĩthwa esĩkĩe ovu ĩtina, vena coordinator wa nĩendete ũlika. Ningĩ ndiona aũme methaa monja ovu ĩtina makwetwa ka drink, makwatĩe. Yu, mũndũ ũsu tio watũmwa, tio personal secretary twasye. Tio watũmwa ovu ĩtina yo, yu, ya aũme asu. Wathi ũithela, moke. Nona? Na challenges ingĩ ta yu nĩwĩte kũu Nairobi mũno mwĩna challenges sya ũkwatwa nĩ serikali. Nairobi mbee Sakaja we, ona kau oyu nĩw'a avoangĩte ndyĩsĩ, ndave vandũ natiniwe. Mwana ũsu, ona nĩ kava ketha ndanavoa oyu January. Anakũnie a very big mistake. Kwĩka kĩtendo kya mũthemba ũsu na kwĩkĩa mĩao ya mũthemba ũsu December. It was a peak season. Na peak season nĩw'o neethĩaa ĩtĩvangĩte shows mbingĩ, nĩvangĩthĩtye show vaa, ĩvangĩthĩtye kũndũ kũngĩ, Icon B40 ĩvangĩthĩtye show, unaona? Yu asikalĩ nĩ na NEMA nĩ challenge kĩmwe kĩ kĩnene mũno, nũndũ nĩngĩ tyo neewie Ken wa Maria nĩngĩ nĩmamwĩthĩie, but nĩndonya kwasya Kwa hivyo, mũthenya ũsu Ken wa Maria mamwĩthĩie. Nye na ĩvo. Na yu, kwa hapa na ĩvo, show ninye navangĩthĩtye show ya Ken wa Maria. Yeah. Na vaina mwana wa graduatĩte kuma kwa police wĩtawa Luma. A very big supporter Luma wa Ken wa Maria. Nĩmwĩw'aa mũno, nĩ na twaĩ va andũ mausũĩte kĩla vandũ. Sawa. Tĩkwete kyũma nesa. Nesie kwona aũme maũngama around. Masyaĩtye mayenda kwĩkĩa Ken mbĩngũ. Nona? Na nũndũ nĩmesĩ anene ma nini ma NEMA na kanzũ ya angĩ ma music copyright, syaĩ course, syaĩ itengo tofauti tofauti. Yu kũdeal na itengo sya mĩno mix, ĩthaa ĩ very complicated. We Ken ndaakwatĩwa stage. Nĩwaleile. Nũndũ wa mwĩkiu. Na eetana. As a management, na nĩnaendie naneena na aũme asu. Mayakwatĩa Ken mbee wa andũ. Ũsu nĩyo kĩndũ nasya no respect ĩmwe meekie nũndũ no ũthũku mũno kũkwatĩa celeb mbee wa mashambiki make. Na ĩthwaa yĩ very tricky mũno nũndũ nao crowd nĩ react. Aũme ma media malika. Ĩla malikile yu, ya Ken aume stage, Ken auma. Ĩndĩ yu atheea yu Ken akwatĩwe mũomonĩ nza. Na makua speaker. Na ũndũ nasya nĩkya affectie mũno syĩndũ mbingĩ nũndũ syĩndũ imwe nĩwĩkaa maybe bar nini joint ĩkakĩtwa trend andũ va ũthela. Unaona? Joint ĩkakĩtwa trend tu andũ va ũthela. Yu kwa ngelekany'o ta Quiver. Quiver ya Thika Road ĩivingũa kwa ĩvinda ya corona. Aũme asu maendie customers usũie kisi athi ũsembanio vu na asikalĩ. Na clips isu syooswa, syaĩkĩwa kũu mĩtandaonĩ. Kĩla mũndũ endaa ũthi vu. Endaa ũthi vu. Endaa ũthi vu. Enda mũndũ ũmwe nambĩie makilya me vau moona kamera kũũlũ. Ĩĩ. Maikũlania ĩkyaũ kumbe nĩ helicopter ĩmamulĩkĩte. Ĩmamulĩkĩte vau, ĩmosete visa. Yes. Nao kĩkosi kya ground kya land. Nakwĩa syĩndũ imwe iwĩkaa ikakitwa trend. Nũndũ mome asu twaminie, twasolve everything, cash bail, nini, nini, syĩndũ isu twamina. But nĩ challenge kĩnene nũndũ mwini ũla waatĩĩte na avangĩthĩtye show aĩ Maima. Before nĩsomo convince, hakuna shida, kuja. Ai. Ona no kũkĩa kwĩka kote ũkue, mbia nĩ confirmie, nendo na nini. Maima ndiko wia. Nĩ confirmie kana kũyĩtha na problem. O utu. Nũndũ andũ ala makwa natũmĩte kũneena nake, akambĩa, "Mwana ũsu asyo mũconfirmie kana vai na vandũ vena thĩna." Ngamwĩa, "Vai vandũ vena thĩna." Ayu ĩndĩ, ne ng'anda yũkĩte ĩngĩ. Nĩũkĩte ĩngĩ? Ken wa Maria nde Icon B40. Matukũ 10, on a Friday, February. Vau kĩũrudiwa. Zito ũnĩ. Customer iyaisye nũndũ nĩ, ti ũnĩ, ũnĩ, ũnĩ. Customer iyaisye nũndũ nĩkĩnatileilwe katĩ Sakaja. Lazima kirudiwe. So, to meet Icon B40 date 10th, that is on Friday. Tukiwa leo ni tomorrow. So, tupatane hapo. Ken wa Maria will be live. Wow. Ai, sele ne naona ye kana nesa. Aye, mwana ũsu nĩ mwanabiashara. Live about, sawa sawa. Live about artist performance. Mwana ũsu nĩ mwanabiashara. Nũvangaa wĩa. Nũndũ nĩwe artist wa mbee kwĩw'a aithi kaũndanĩ akakũlya, "Mko na stock ya kutosha?" That's a businessman. Wow. Mwana ũsu nĩ wa biashara nũndũ nĩnasya nĩwĩsĩ ũndũ ũkwĩka. Ĩno pa mwingĩ vyũ ũtũtavya katika industry na tũkwa kuendea. Time nĩsyo vata tũkwa kuendea. Part one. Ona tũtũnga series. Tuĩke series. Yeah, kwa mũsyaĩĩsya mũthenya wa ũmũnthĩ twethwa twĩ nake Steve the Reporter, na no wala ĩngĩ CEO wa channel kyake kana kambuni yake ĩtawa Kamba Super Entertainment. Na wĩa wake nĩ wa entertainment, o tondũ ĩsyĩtwa ĩkwasya, nũdealia na artist, kũma connect na joints ila maĩlĩtwe nĩ ũperform. Na ĩndĩ wesa kwĩthĩa nũtonya kwĩthĩa ũtenda artist fulani oke ũperform katika joint yaku, no ũmũcontact, no ũ drop nini paa kwa sections, comment section, na ĩndĩ kũvikĩa vu nĩkwatya nĩmũkwĩtha mũikwatĩanĩa. Kwoou twĩ na mũthenya mũseo, na nĩ asante nũndũ wa kũatĩĩa kĩlungu kĩĩ kya Mũtĩsya Maũũ, na ndũkolwe nĩ ũsubscribe, share na comment, na vile vile ndũkolwe nĩ ũsubscribe ya Steve the Reporter, ambaye nĩ Super Kamba Entertainment on YouTube. Yes. Mitandaonĩ ĩla ĩngĩ wĩta ata? Mitandaonĩ ĩla ĩngĩ nĩ Steve the Reporter, Steve the Reporter kĩla vandũ. TikTok, Steve the Reporter. Lakini YouTube, Kamba Super Entertainment. Wow. Yeah. Mitandaonĩ yonthe nĩ Mũtĩsya Maũũ. Wazi.